Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav tham ib zaj dab neeg los yog ib zaj kev paub kev kawm rau peb. Zaj ntawm no yog lub npe tsov thiab yoov tshaj tsum. Nyob rau ntawm ib thaj chaw hav zoov txawm muaj ib tug yoov tshaj tsum, nws xav kom nws tau ua ib tug huab tais kav thaj chaw ntawm no. Nws thiaj xav tias tus muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj plaws nyob rau thaj chaw ntawm no ces yog huab tais tsov lawm xwb. Tsov thiaj yog ib tug muaj peev xwm thiab yog ib tug huab tais. Yog li mas kuv xav kom kuv tau ua ib tug huab tais kav thaj chaw ntawm no. Yog li mas kuv yuav tsum ua kom yeej tsov no. Yog thaum kuv yeej tus tsov no lawm, ces kuv yuav yog ib tug uas muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws. Yoov xav li no tag, yoov thiaj li txiav txim siab mus nrog tsov sib ntsuas zog. Yoov ya plaws mus txog ntawm tus tsov, yoov hais, Huab tais tsov, nyob rau thaj chaw ntawm no, leej twg los yeej ntshai koj tag nrho, tab sis tshuav kuv ib leeg thiaj tsis ntshai koj xwb. Yog koj tsis ntseeg, koj kuj sim. Yoov mas nim ya plaws ncig kiag niag tsov ya luj le. Tiam sis qhov tseeb tiag, tus tsov twb ib txwm tsis quav ntsej txog cov niag yoov uas me quav li ntawd li, tsuas yog tej zaum lam nchos taw xwb. Yoov noog hais tias, Puas yog koj tsis muaj cuab kav yuav nrog kuv sib ntsuas zog? Yog koj tseem xav ua ib tug huab tais nyob rau thaj chaw ntawm no, ces koj yuav tsum tau nrog kuv sib ntsuas zog tso. Yog koj yeej kuv, koj thiaj yuav tau ua ib tug huab tais nyob thaj chaw ntawm no. Koj yuav siv koj cov rau los khawb kuv los koj yuav siv koj cov hniav los taus kuv mas? Yoov rov qab ya hlo mus ncig kiag tus tsov, muab tus tsov tom kiag, tom ntawm tej qho uas tsis muaj plaub. Yoov twb muab niag tsov tom ib ncig dhau plaws los lawm ua rau niag tsov mas khaus ib ce cuag li, thiab yoov tom niag tsov lub taub ntswg ua rau niag tsov xuas taw xuas tes khawb los mus ntawm lub qhov ntswg nws lub ntsej muag, ua rau tsis raug tus yoov, rov raug tus tsov ntsej muag tej tom tas xwb. Ua rau tus tsov npau taws, tus tsov thiaj li khiav tawm ntawm thaj chaw ntawd mus lawm. Ua rau tus yoov zoo siab thiab tus yoov xav hais tias zaum no tus yoov yog ib tug huab tais nyob rau thaj chaw ntawm no, tau kav thaj chaw ntawm no lawm. Tus niag yoov thiaj li mus txog qhov twg nws mas tsuas qhuas thiab niaj hnub qw hais txog hais tias nws yog ib tug muaj peev xwm thiab tseem ntaus yeej tsov thiab. Yog li ntawd, tom qab uas yoov yeej tsov, yoov thiaj li hu nkauj hais tias yoov yeej tsov lawm. Yoov ya mus txog twg los yeej qhuas tias nws yeej tsov lawm, nws thiaj yog ib tug muaj peev xwm dua ntais xwb. Yoov mas nim zoo siab tshaj li, yoov ya yoov hais tias, Kuv yeej tsov lawm os, kuv yeej tsov lawm os. Kuv thiaj yog tus muaj peev xwm dua ntais lawm xwb, ha ha. Yoov zoo siab heev, yoov ya mus ya los ua ciav, tab sis ua ciav tos nco xwb, yoov txawm siv mus maj kiag cov niag kab laug sab, cov sab lawm. Ua rau tus kab laug sab los yuav los muab tus yoov noj. Ua ntej thaum tus yoov yuav mag tus kab laug sab no noj, tus yoov mam su su tias, Ntuj, twb xav tias yus yog ib tug muaj peev xwm dua ntais lawm, tiam sis ua cas tam sim no kuv tseem raug ib tug kab sab me quav li no tom thiab, tsis txaus ntseeg li. Zaj lus qhia ntawm zaj dab neeg no qhia rau peb paub hais tias ua neej nyob tsis muaj ib tug twg yuav muaj zog dua ntais, thiab tsis muaj ib tug twg zog yuav me dua ntais. Txawm tias yuav muaj zog npaum cas los nws yeej tshuav ib qho tsis muaj zog. Ho hais tus neeg twg txawm yuav tsis muaj lub zog loj li luag los nws yeej muaj nws ib lub tswv yim, ib lub peev xwm zoo. Yog li, peb ua neeg nyob tsis txhob xav tias yus thiaj yog tus muaj peev xwm dua ntais es saib tsis taus lwm tus. Vim ua neeg nyob peb tsis paub ntawm luag, peb tsuas pom, peb tsuas xav ntawm peb lub siab xwb. Yog li ntawd, txawm ib tug neeg twg nws yuav zoo li cas los peb tsis txhob maj saib qhov uas nws ua ntawd yam li nws tsis txog twg los yog saib tas li nws tsis muaj peev xwm. Ua tsaug rau nej sawv daws. Thov kom nej sawv daws ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo. Mam sib ntsib dua.